Unogu ga. A ja, evo ga napred ga invalidom. Naštimaj se ponovo, imaš popravne fore 1 metar, ajde. A ima još ne. Uzmi 1 metak, evo, popravni. Sad si vidjela gdje je pogodilo, šta moraš napraviti? Dići malo gore. Sad si puno gore pogodilo, evo šepa bježi tamo, otipa se. Moram ga sad do kraja, da ne pobjegni. Jel ga našla? Evo uteku u žbunje, sakriva se. Bježi od Eme. Uteče srnjak, koda. Sad si ga dotukla, sad si ga skinula. Ublaz ga, svaka čast. Evo, čestitam, ubili ste vašeg prvog srnjaka. Pa makar i papirnatog.